Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus uas tab tom sam sim no nyob rau saum huab saum cua lub me sij hawm no. Hnub no kuv Xob Laim zoo siab uas tau los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muaj ib nqe lus coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws tau los xav saib puas yog li ntawm no. Nqe lus uas kuv coj los tham rau tam sim no mas yog li ntawm no. Vim li cas peb Hmoob thiaj li muaj kev ploj kev tuag los ntawm txoj kev noj yeeb haus tshuaj dai tuag ua ntu zus los lawm ntau niaj ntau xyoo dhau los. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab coj los tham rau peb sawv daws tau los paub, yog hais tias qhov twg tsis yog no los muab coj puav tseg, qhov twg yog no los thov peb sawv daws muab khaws coj mus xav coj mus xyaum. Xws li kuv muaj peb los yog plaub nqe lus xws li hauv qab no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas raug kev txom nyem li plaub nqe lus no, kuv xav hais tias yeej yuav kawg xaus rau qhov hais tias noj yeeb haus tshuaj tuag zoo nkaus xwb li. Xws li yav tag los mas kuv hnov tsoom niam tsoom txiv cav cav ua ntu zus los lawm hais tias kev noj yeeb haus tshuaj tuag no, no mas yog tim los ntawm xeem Hmoob los yog tim los ntawm caj ces. Xeem Hmoob no yeej muaj keeb kwm li no los puag thaum ub los lawm, es los txog niaj hnub tam sim no haj tseem muaj li no. Yog li ntawd hnub no kuv ua tub los yog kuv ua kwv ua tij thiaj xav muab qhov no coj los tham kom peb lees nkag siab hais tias tsis yog tim caj, tsis yog tim xeem Hmoob twg, vim kuv pom tau hais tias txhua txhua xeem Hmoob, 18 xeem Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no, tsis hais xeem Hmoob twg, yeej muaj tus noj tshuaj haus yeeb tuag ua ntu zus los lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tsis ntseeg hais tias yog tim xeem Hmoob tim caj ces no. Kuv thiaj li muaj plaub nqe lus hais tias yuav tsum yog tim plaub nqe lus no xwb, yog koj poob los raug cov plaub nqe lus no lawm, ces yeej yuav tsum muaj kev ploj kev tuag los ntawm qhov noj yeeb haus tshuaj tuag xwb xwb li. Xws li plaub nqe lus hauv qab no, nqe lus thib ib yog muaj kev nyuaj siab yam daws tsis tau. Vim li cas muaj kev nyuaj siab yam daws tsis tau thiaj ua rau koj noj yeeb haus tshuaj tuag, koj muab koj txoj sia coj mus tua pov tseg? Yog ib tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lo lus no no mas txhais tau hais tias yog koj yog ib tug neeg uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tiam sis koj tsis muaj peev xwm yuav mus nthuav tawm qhia rau leej twg paub, koj tsuas yog hais tias muab teev cia rau hauv koj tus kheej es koj ib leeg paub, nyuaj siab los koj ib leeg nyuaj. Koj tsis muab nthuav tawm rau koj niam koj txiv los yog hais tias koj tej phooj tej ywg los nrog koj daim koj txoj kev nyuaj siab ntawm no, ces thaum kawg koj xav hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis muaj nuj nqis rau hauv ntiaj teb los yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis muaj kev kaj siab tsis muaj kev lom zem li tej phooj tej ywg, ces thaum ntawd ces koj saib koj tus kheej tsis muaj nqis lawm ces koj thiaj li hais tias, thiaj xav hais tias, o, kuv ces tuag lawm xwb. Noj yeeb haus tshuaj tuag, thaum kawg ces thiaj li noj yeeb haus tshuaj tuag. Yog ib tsoom phooj ywg los tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xws li ntawm no nqe lus thib ob ntawm no, nqe lus thib ob ntawm no no mas yog hais tias tsis pom kev vam meej. Vim li cas tsis pom kev vam meej thiaj li ua rau tej tib neeg noj tshuaj haus yeeb noj tshuaj tuag thiab? Tsis pom kev vam meej no mas xws li tias los yog piv txwv hais tias koj yog ib tug tub ib tug ntxhais, koj cia li nyob rau hauv toj siab, koj niam koj txiv coj koj mus ua liaj ua teb, mus pw xa nas txhua zaum txhua hnub, koj tsis muaj lub sij hawm mus ncig, tsis muaj lub sij hawm mus kawm ntaub kawm ntawv kom pom txoj kev vam meej hais tias lub ntiaj teb no tig zoo li cas lawm. Koj tsuas yog hais tias nyob hauv tsev mus nram teb, nyob hauv tsev mus nram teb rov qab los, koj tsuas ntsia ntawm ko taw hais tias koj lub neej tsuas nyob ntawm ko taw ntawd xwb. Koj tsis pom txoj kev vam meej hais tias nyob rau peb teb chaws los nyob rau lub ntiaj teb no vam meej npaum li cas lawm. Xws li yog hais tias cov pom txoj kev vam meej ntawm no no mas lawv kuj tsis xav hais tias lawv tus kheej yuav noj tshuaj haus yeeb tuag thiab. Yog tus neeg twg muaj kev vam meej, pom kev vam meej hais tias lub ntiaj teb no hloov pauv zoo li cas lawm, mas nws xav hais tias nws tus kheej muaj nqis tshaj, nws txoj sia muaj nqis tshaj, nws yeej tsis lam coj sia yooj yooj yim yog ib tsoom phooj ywg. Xws li cov uas kuv pom pom yav tag los ces yeej zoo li ntawm no xwb, cov uas noj yeeb haus tshuaj tuag. Twb yog cov uas tsis paub hais tias lub ntiaj teb no zoo li cas lawm, tsis paub hais tias vam meej npaum li cas lawm, tsis paub hais tias coj sia muaj nqis npaum li cas, yus yug los ua ib tug neeg nyob rau hauv ntiaj teb no yus muaj nqis npaum li cas. Niam thiab txiv khwv nyiaj khwv txiaj, los yog hais tias niam thiab txiv tu yus loj hlob puag thaum me los txog thaum loj no, tsis paub hais tias yus muaj nqis npaum li cas. Es nyob nyob los txog hnub no yus tsis paub, yus cia li hais tias yus tus kheej tsis muaj nuj nqis, ces yus muab yus tus kheej tso pov tseg mus haus yeeb haus tshuaj kom yus tuag. Li ntawm no ces kuj tsis tsim nyog koj niam thiab koj txiv tu koj yug los nyob rau tiam no. Yog koj pom txoj kev vam meej lawm, koj tsis txhob ncaws ntawm koj txhab koj taw, koj ntsia lawm puag tod kom deb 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 tas puag tim qab ntug, koj thiaj paub hais tias lub ntiaj teb no dav npaum li cas, muaj kev vam meej npaum li cas, koj thiaj paub hais tias koj tus kheej muaj nuj nqis npaum li cas, koj txoj sia muaj nqis npaum li cas. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li nqe thib peb hauv no no mas yog kev sib cav sib ceg. Vim li cas kev sib cav sib ceg thiaj ua rau peb Hmoob sawv daws los yog qee leej qee tus thiaj li ua rau noj yeeb haus tshuaj tuag thiab ib yam nkaus thiab? Kev sib cav sib ceg no mas yog hais tias koj yog ib khub niam txiv, sib cav sib ceg los yeej ib tug txog thaum kawg ib tug yeej yuav tsum tau txom ntiaj teb teg los yog hais tias ib tug yeej yuav tsum swb nkaus xwb. Yog hais tias koj tsis txawj sib hais, tsis txawj sib coj kom sib haum xeeb mus lawm yav tom ntej, koj txawm yog hais tias niaj hnub sib cav sib ceg los tsis ua. Thaum kawg ib tug kuj xav hais tias nyob lub neej txom nyem ntsuav li no xwb ces kuj tuag zoo dua, thaum kawg thiaj muab yeeb haus tshuaj tuag. Ho yog koj yog ib tug tub tus ntxhais, xws li koj niam thiab koj txiv mas yeej ib txwm tsis cem koj, cem lawv lawv cem tag lawv hlub koj na. Peb cov kwv tij sawv daws, yog peb cov muam sawv daws, koj niam thiab koj txiv yog ib tug hlub koj tshaj plaws, tiam sis koj tsis nkag siab. Koj niam thiab koj txiv xav kom koj yog ib tug neeg tsim txiaj, paub tab hnov xaiv. Thaum koj ua txhaum me me lawm, lawv kuj yuav tsum tau hais me ntsis thiab, vim yog lawv txhawj hlob txhawj yau koj lub neej yav tom ntej. Yog li muaj qee leej qee tus tsis nkag siab hais tias niam thiab txiv qhuab qhia ntuas yus xwb, xav hais tias niam thiab txiv cem yus tsis hlub yus lawm, ces yus tus kheej tsis muaj nuj nqis, ces thiaj muab yus txoj sia tso yam li noj yeeb haus tshuaj tuag ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd peb tseem kwv tij los yog peb tseem muam sawv daws, kom peb tig los xav hais tias peb niam peb txiv zoo li lub ntuj thiab daim av. Yog tsis muaj peb niam peb txiv ces peb txoj sia yeej tsis los txog niaj hnub tam sim no. Yog li ua ntej thaum koj yuav ua tej yam txawv txawv li ntawm no, koj yuav tsum xav hais tias koj niam thiab koj txiv tsim koj los hlob tam sim no, lawv saib koj muaj nqis npaum li cas, lawv xav kom koj muaj lub neej zoo, lawv xav kom koj yog ib tug neeg tsim txiaj, paub tab hnov xaiv. Yam no koj ua tsis yog lawm, lawv yuav tsum tau nthe tau cem nchav me ntsis, tiam sis lawv nthe lawv cem tag lawv hlub lawv pab koj. Yog ib tsoom phooj ywg tseem nkauj muam sawv daws, yog li ntawd txij no mus kuv xav thov kom peb tsoom kwv tij los yog peb tsoom muam sawv daws tig los xav, niam thiab txiv yeej ib txwm tsis cem yus na, niam thiab txiv ib txwm qhuab qhia nthe kom yus ua tus neeg tsim txiaj mus yav tom ntej xwb. Es txhob to taub yus kev hais tias niam thiab txiv cem yus lawv tsis hlub yus lawm, es yuav tau muab yeeb los yog tshuaj haus kom tuag nyob rau ntiaj teb no. Ok, nkag siab lawm los tsis tau. Ho nqe thib plaub ntawm no yog kev hlub. Vim li cas kev hlub thiaj li ua rau peb tib neeg tuag tau thiab? Kev hlub no mas muaj ntau ntau yam kawg, muaj ntau txoj kev hlub kawg. Kev hlub ntawm niam thiab txiv thiab ntawm tej me tub me nyuam, kev hlub ntawm hluas nkauj hluas nraug. Yog li ntawm no kuv kuj los hais txog ntawm hluas nkauj hluas nraug, vim kuv pom coob leej ntau tus tuag los ntawm kev nkauj kev nraug xwb. Yog hais tias koj muaj ib tug hluas nkauj los koj muaj ib tug hluas nraug uas neb sib hlub kawg nkaus, es txog thaum kawg koj tus tus nraug cia li mus yuav poj niam lawm. Thaum ntawd ces koj kuj xav hais tias yog koj tsis tau koj tus hluas nraug ntawd ces kuj tsis muaj nuj nqis, tsis zoo, tsis muaj nuj nqis nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Ces koj thiaj xav hais tias koj tus kheej tsis muaj nqis, lawv tsis hlub koj lawm, ces koj yuav muab koj txoj sia coj mus txo thiab. Qhov no lawv yeej pom ua ntu zus los lawm. Ho qhov thib ob ntawm no yog kev hlub ib yam nkaus, xws li koj muaj ib tug hluas nkauj hluas nraug, nej khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev, tiam sis ho muaj ib tug hluas nraug cia li tuaj ntxij kiag koj tus hluas nkauj mus lawm. Txog thaum ntawd koj tus hluas nkauj nco koj heev, koj tus hluas nkauj ntawd mus yuav lawv, nws tsis nyiam vim nws yeej ib txwm tsis tau hlub lawv, tiam sis lawv twb muab ntxij mus lawm xwb. Thaum kawg nws yuav rov qab los rov tsis tau, nyob los nyob tsis tau, nws thiaj ua siab hais tias zoo li no tsis tau tus neeg kuv hlub lawm, ua siab tso ntiaj teb no tseg. Qhov no los kuj pom coob coob leej ua ntu zus los lawm thiab. Yog li ntawd peb tsoom tub hluas sawv daws, txij hnub no mus tom ntej, kuv thov kom peb sawv daws nkag siab hais tias ib tug hluas nkauj yog hais tias tseem tos koj mus ntxij, mus rub mus tes, mus quaj qees npaum li ub npaum no, es mam li yog koj poj koj xev ces txhob yuav lawm nawb mog. Vim yog hais tias koj nyuam qhuav mus tham tau ib ob hnub xwb koj tseem siv mus ntxij poj niam lawm. Vim yog hais tias kuv kuj muaj cov muam coob leej kawg nkaus, cov uas luag tuaj ces tuaj ntxij ntxij, txog thaum kawg neeg puas tag, txog thaum kawg es tseem yeej yeej muaj tshuab tuag lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li coj los hais saum no kom peb cov tub hluas, yog koj yog ib tug neeg txiv neej yog lawm, koj yog ib tug muaj peev xwm lawm, koj yuav tsum mus tham kom nws nyiam koj, koj mam coj los ua koj poj niam, nws yeej tsis lam tuag coj yooj yim li koj xav thiab. Ho yog nyob nyob es koj mus tham ib ob zaug koj hais tias tus hluas nkauj no kuv nyiam lawm, ces kuv npaj neeg mus ntxij kiag tam sim no. Kuv xav hais tias ua no tsis yog lawm, vim yog kuv twb muaj cov muam los yog hais tias coob coob leej los lawm, uas nyob nyob es lawv tuaj tham ib ob hmos lawv tseem siv coj neeg tuaj mus ntxij lawm. Coj tuaj mus ntxij tsis yog hais tias mus txog nws yuav nyob, coj mus ntxij tau ib ob hnub muaj qee tus ces ua neej puas tag rov qab los mus tsev. Muaj qee tus ces noj yeeb haus tshuaj tuag los yam ntsiag to, tsis paub hais tias nws qhov teeb meem yog dab tsi tiag es nws thiaj noj yeeb haus tshuaj tuag no. Tiam sis qhov tseeb nws twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm na, es koj mus ntxij nws los ua koj poj niam ua dab tsi? Yog ib tsoom tub hluas sawv daws, yog koj los hnov qhov no, tig los xav thiab. Ho ib qho ntawm no, yog kev hlub thiab. Koj thiab koj tus hlub neb sib hlub los heev kawg nkaus, yam sib txo tsis tau lawm. Tiam sis ho cuam tshuam txog ntawm tej laus muaj kev plaub kev nteg yav tag dhau los, lawv tsis pub neb sib yuav, txog thaum kawg neb kuj sib pum, sib coj mus noj yeeb noj tshuaj tuag pem tej roob los kuj muaj thiab, vim kuv twb pom kiag ntawm kuv qhov muag lawm thiab. Yog li ntawd, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws, nej los mloog kuv cov lus ntawm no, tej zaum muaj tej lo lus kuj hais nchav zog rau nej lawm, tiam sis kuv kuj thov txim ntau thiab, thov nej zam lub txim thiab. Yam uas kuv hais tsis yog ntawm no no los thov nej zam lub txim thiab nawb mog. Yog li ntawd, yam twg yog hais tias kuv hais tsis yog no los thov nej coj mus cuam puv txog ntawm kwj ha. Yam twg los twg yog hais tias yog los thov nej muab khaws coj mus xav, coj mus tig xav mus qhuab qhia peb tej me tub me nyuam, mus qhuab qhia peb tus kheej, peb lub siab lub ntsws, kom peb saib peb tus kheej muaj nqis, peb saib peb lub neej los yog hais tias peb txoj sia muaj nqis tshaj txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no. Peb yuav tsum tau nrhiav txoj kev vam meej nyob ntej, tau txhawb nrhiav hais tias lub ntiaj teb no zoo li cas lawm, lub ntiaj teb no muaj kev vam meej npaum li cas lawm, peb txhob ntsia ntawm ko taw, peb yuav tsum ntsia mus kom deb, peb thiaj li saib peb tus kheej muaj nqis, thiaj pom hais tias peb txoj sia muaj nqis. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws, lub sij hawm no kuv Xob Laim kuj los nrog nej tham li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej los mloog tag lawm, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nej yuav coj qhov zoo coj mus xyaum, coj mus ntuas qhia nej tej me tub me nyuam, mus ntuas qhia nej tus kheej, qhuab qhia nej lub tswv yim, nej lub siab xav. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.